tardes, chicos. Hoy vamos a sacrificar al mojón volador. A ver cuánto resiste. O sea, ya sé que es un papel, pero de todos modos. A ver cuánto resiste el fuego. Aviso importante, no intenten esto en casa. Puede acabar muy mal. Así que yo prácticamente estoy con mi papá y mi papá va a poner el fuego. Mi papá es el que se encarga de poner el fuego y además tienen que hacerlo en una zona con tierra o si no, adiós, todo este lugar se quema todo, así que no intenten esto en casa. Ojo, ya, pon el fuego, pon el fuego ya, pon el fuego, el fuego. Ya se puso el fuego. Por ahí pueden ver el fuego. Ya está bien, ya se está viendo el fuego. Amigo. Esto parece una zona de relajamiento. Ay, qué tranquilidad, amigo. Ah. Te va a hacer mal en los ojos. Mirá, allá tenés que estar. Cuánto humo. No debía haber utilizado pasto no seco. Ay, ya se está acabando. Está tirando demasiado humo. No sé cómo está el vecino hoy. Bueno, ya se está apagando esto. Necesitamos más fuego. Vamos. Pone más fuego. Está muy verde ese. Dale, pone más. Luego veremos si el mojón volador sobrevivió. Voy a meter esta piedra y dale, prendamos. Bueno, se apagó, así que lo vamos a volver a intentar. Uy, eso se ve bien, chicos. ¿Cuánto fuego? No. Esto sí de verdad no lo tienen que intentar en sus casas, ¿ok? Le subí el brillo porque no veía nada. Bueno, es hora de ver cómo está ese mojón volador. O quizás prendemos más fuego. Esto sí que no se puede hacer en ningún lado. Al ponerle alcohol a esto, no. Esto es peor. Traten de definitivamente no hacerlo en sus casas. Yo no sé por qué no lo estoy haciendo. Parezco un pensura. Es hora. Porque va a explotar, decile. Va a explotar. Va a explotar. Vente de este lado porque el humo va para allá. Con cuidado que va a explotar esto. A las 2. A las 3. Esto sí que no lo tienen que intentar. No. Mire. No, los iba a escuchar. Bueno, estamos matando a esa piedra de ahí. Pobre piedra, debe estar sufriendo. ¡No puede hacer tanto calor! Está apagando. En el próximo video veremos cómo está el mojón volador. Esperen. Veo algo de papel ahí. No puede ser. Se murió el mojón volador. En realidad en un próximo video veremos qué pasó realmente con el mojón volador. Este tipo acá, no sé cómo le hizo para la explosión y todo, pero sobrevivió este pedazo del pájaro pendejo. ¿Me vas a agregar más fuego? ¿Se escucha la explosión? ¿Se escuchó? Fíjate si se escucha la explosión, A ver. Uy, esto va a ser como el inicio. Che, gatito, ten cuidado con esto, Solamente no te pongas ahí. Veamos, ¿qué? ¿Fue todo? La verdad, este último me decepcionó, pero bueno. De todos modos, chao.